Aamuse tunnimised, kõik see, mis täna siin toimus, on muidugi üks väikse ime, kuidas öelda siis toimub. Et kõik need inimesed on siin laha, et teie välik olete siin saalis. Iga üks on pannud siia võibolla oma väikese lähukese kuskid selle pandeemi arengusse. Aga ma palun kõikidel neid, kes täna töötavad meie fondis, ma palun, et te tõuseks seda korraks püssi. See inimeste hulk, mille me siia alusime ja kutsusime, need on kõik kuidagi seotud selle fondiga ja põhiliselt muidugi on selle fondiga seotud muusikud. Muusikud on meie elu, muusikud on need, kelle nimed, nagu ma lehes kirjutasin, et muusikutele tuleb kõik andestada. Muusikud on, kuidas see on püha see asi, eks ole, et tuleb lihtsalt andestada, sest see anne, mis neid tiivustab ja need edasi viib, see on niivõrd suur, et selle ande nimel on vaja lihtsalt kogu aeg töötada. Ma arvan, et ma just tulin selle peale, et see vist on ikkagi mingi metseenius, on või? Vaata, vanasti oli, eks ole, Tšaikovskil oli metseen, eks ole, ja paljudel niisugustel suurtel on ikkagi olnud keegi, kes... Kuidas sa nimetaksid seda?
See on päris hea mõte, eks ole. Et aga et selle metseenlusega nii öelda on tulnud kaasa, vaata need kõik inimesed. See kõige tähtsam inimene, kus on see Leera Lehtla. Et see inimene on selle metseenlusega kaasas käinud kõik see 15 aastat. Et ta on välja kannatanud kõik selle ema niisuguse kunstniku hinge. Sest ega seda hinge pole väga lihtne välja kannatada. Me teame küll kunstnikena, kes me kõik oleme, Anna Lisakene ja Andre. Ja seal põhjasid edasi, tuge edasi. Sest kunstniku hing on ikkagi niisugune, mis pulbitseb. Sest kui me ei pulbitse, eks ole kunstnikena, siis meid ei ole olemas. Et meie hing on ikkagi see, mis kogu aeg nii öelda tahab midagi muuta. Minu abikaasa, kus on minu kõrvis abikaasa, ma ei tea. Et see abikaasa siin kõrval loomulikult teab seda, kuidas kogu aeg. Kas ma eile vist ütlesin jälle, et nüüd ma leidsin või oli see täna hommikul? Seda tuleb tihti. No, igal juhul ma arvan, et kunstnike puhul on kõigil see, et kes on ühesõnaga pilli õppinud ja pilli mänginud. Kuidas on professor Pahamurru? On.